Okay, unsa man eh? Apple. Apple. Say color sa apple. Red. Red. Asa mang red ani dapit? Hmm? O ani ba asa mang red ana? Hmm? O i-connect na ana. I-connect. Napadong sa ubos. Ana, red. Very good. Sunod, ano sa t-shirt? Hmm? Ano si color sa t-shirt? Blue. Blue. Asa mang blue ani dapita? Hmm? Asa mang blue? O, i-connect. Na, i-connect na. Blue. Blue. Kani, asa man eh? Banana. Ano si color sa banana? Ha? Yun. O, Hello. o asa mang yellow ani dapita? O, i-connect. Ana, aray babaw. Uy, tarunga. Tarunga sa, di mao. Di mao. Oh. Kani, ang si color ani? Ha? Si color? Really? Violet. Asang violet ani? Hmm? Oh, very good. I-connect. Hello? Ari, tara. Kani. Yan. Tara, kani sa una. Violet. Uy, di pa doon sa babaw. Ano? Oh. Kani, ang si color ana? Hmm? Si color? Brown. Oh. Ang si color? Si color. Brown. Asa mang brown na rin? Dali, asa mang brown? Asa ani? Asa na pita brown? Hmm? Oh, very good. I-connect, i-connect. I-connect na ka. Mama. Dali, i-connect na ka. Dali na. Kaya mo tanaw na tag nas tiyan. Gumaman. I-connect sa nana. Ana. Ana. Kani, si color ani? Si color? Green. Green. Oh, asang green dere? Hmm? Okay, very good. Connect. Tarong nga kayo. Ayuwi. Oh, okay.